Bro, minta hotspot dong. Oke, bentar gua nyalain. Passwordnya apaan? Aku tampan banget. Oke. Bro, lemot banget sih jaringannya, bikin kesel dah. Lu yang bikin kesel anjing. Gak tahu diri. Hilih, untung teman gua. Enggak ah, di gua lancar aja kok. Tapi gua download dari tadi aja baru 5% loh. Si goblok, udah numpang hotspot malah download lagi. Sabar, gua harus sabar. Dia teman gua. Masa gara-gara hotspot pertemanan kita putus sih? Emang lu lagi download apa? Gua lagi download One Piece full episode. Wibu. Gua ada di mana? Selamat datang di akhirat. Saya udah mati, Om. Tepat sekali. Ya, gua belum tahu ending One Piece. Ih,